ontvangen. Quiero invitarle a que incline su cabeza donde está, cierre sus ojos y vamos a decirle al Señor, dame un espíritu de sabiduría y de revelación en tu palabra. Laten we onze hoofden knielen en zeggen, Heer, geef mij een hart met wijsheid om uw woord te begrijpen. Padre, en el nombre de Jesús, oramos declarando un espíritu de ciencia, de revelación, de sabiduría, que tu Espíritu Santo abra nuestro entendimiento y nos dé libertad para poner en práctica tu palabra. Lo declaramos en el nombre de Jesús de Nazaret. Amén. Amen. Y amén. Durante este mes hemos escogido como tema del mes Gedurende deze maand hebben wij als thema uitgekozen influencers visionarios. visionaire La influencers. semana pasada estuvimos viendo cómo Dios ve el pecado. En vorige week hadden we het over hoe God kijkt naar de zonde. Dios trata el pecado con justicia Dat hij met rechtvaardigheid de zonde behandelt y el castigo lo trata con misericordia. en de straf met genade. Pero ahora quiero dar un paso más adelante Maar nu wil ik een stap verder gaan y quiero hablar acerca de influencers visionarios intransigentes. en het hebben over onverzettelijke visionaire influencers. La palabra transigir Het woord compromis lo que sluiten quiere decir es aceptar la opinión de otra persona en contra de la tuya a fin de tener un acuerdo o hacer algún negocio con él. wil zeggen dat je de ideeën van een ander accepteert om op tot een lijn te komen en tot een compromis. Permítame repetírselo. Sta me toe om het te herhalen. Transigir lo que quiere decir Compromis sluiten betekent es aceptar la opinión contraria a la tuya. de mening van een ander die tegen die van jou gaat accepteren. En algunas ocasiones se le enseña a algunos comerciantes, vendedores, En er wordt geleerd aan commerciële mensen a nunca llevarle la contraria al cliente. om nooit in tegenspraak te gaan tegen de cliënt. Aceptar todo lo que el cliente quiera. De klant, accepteren wat de klant Con el wil. único fin Met als einddoel de hacer negocio. om tot een onderhandeling Eso te es komen. transigir. Dat betekent een compromis Pero cuando sluiten. hablamos de visionarios intransigentes, Maar wanneer we het hebben over Lo onverzettelijke que quiere decir visionairs, es- wil zeggen, no voy a cambiar mi posición, ik zal mijn positie niet no voy a veranderen, cambiar mi manera de pensar, mijn manier van denken, no voy a cambiar mi manera de ver las cosas nog mijn manier van de dingen zien, a costa de la opinión tuya ten koste van jouw opinie, para yo hacer cualquier trato contigo. zodat ik tot een lijn kan komen. El arrepentimiento es una invitación a cambiar de manera de pensar. Berouw tonen is een kans om de manier van denken Ver te la vida a veranderen. través de los ojos de Dios. Het leven zien door middel van de ogen van God. Nosotros los creyentes, En wij, de gelovigen, los sacerdotes de Dios, de priesters van God, la sal de la tierra, het zout van la het luz del wereld, mundo, licht van de wereld, no podemos cambiar la manera en que Dios ve el mundo, kunnen de manier waarop God de en wereld que ziet Dios niet ve el veranderen. pecado, Hoe God naar de en que zonde Dios ve al kijkt. pecador, Hoe God naar de zondaar a kijkt. fin de poder ganarnos su simpatía o estar de acuerdo con ellos. Met als einddoel om tot een compromis te komen of Somos empathie te tonen. creyentes, Wij zijn somos gelovigen, siervos de Dios, dienaars van God, intransigentes. die onverzettelijk zijn. No podemos cambiar la forma en la que Dios nos ha hecho ver las We cosas. kunnen de manier waarop God ons heeft leren kijken niet veranderen. Diga conmigo, Zeg met mij, soy intransigente. ik ben Vamos, onverzettelijk. repítalo en voz alta. Herhaal het in luide Diga, yo stem. soy Zeg, intransigente. ik ben La onverzettelijk. forma en la que Dios me ha hecho ver las cosas, De manier waarop God mij de dingen no heeft las laten voy a zien, cambiar. ga ik niet veranderen. Me ajustaré a la forma en que Dios piensa. Ik zal op een lijn komen met de manier waarop God denkt. Pensaré a la manera de Dios. Denken hoe God denkt. Hablaré a la manera de Dios. Praten hoe God ¿Alguien está de praat. acuerdo conmigo? Is het iemand met mij eens? Todo creyente Elk gelovige debe ver la vida, dient het leven te zien debe ver todas sus relaciones en alle relaties a la luz de la enseñanza de la palabra de Dios. met de onderwijzing van het woord van God. Porque los creyentes hemos sido escogidos Want wij zijn para uitgekozen ejercer un ministerio sacerdotal intransigente om een priesterlijke en onverzettelijke bediening a favor de los hombres. uit te oefenen ten goede voor de Permítame mensheid. basar lo que es dicho en la palabra de Dios. En ik zal het baseren op het woord van God. Hebreos capítulo 4,
Hebreeën versículos 15, 16. 4, vers 15 en Aunque me voy a 16. detener en el 5 desde el 1 hasta el 3. En daarna zal ik stilstaan bij Hebreeën 5, 1 El tot libro met de 3. Hebreos tiene como meta principal Hebreeën heeft als doel el sumo sacerdocio del Señor Jesucristo. te praten over de priesterlijke bediening van onze Habla Heer del Jezus. sacerdocio de Cristo. De priesterschap van Jezus. Tenemos un gran sumo sacerdote, We dice la hebben palabra. een hoge priester. Tenemos un gran sumo sacerdote. Een hoge Este priester. nuevo sacerdocio es mejor que el levita. Want deze is beter dan die van de Es Levieten. mejor que el de Aarón. Of van Aaron. Y todos nosotros en Jesucristo, En wij allemaal in Jezus, dice el apóstol Pedro, zegt apostel Petrus, hemos recibido un sacerdocio real. hebben een werkelijke heilige Mas priesterschap vosotros ontvangen. sois real sacerdocio. Jullie zijn He dicho que todo creyente priesters. Ik heb debe de gezegd ejercer un sacerdocio intransigente. dat elk gelovige een onverzettelijke Que no priesterschap se moet puede uitoefenen. negociar. Die je niet ermee kan Que no se onderhandelen. cambia de manera de parecer para estar de acuerdo, ganar la simpatía de la gente. Die niet verandert van denken om het eens te zijn met de anderen. Y déjeme explicarle, porque algunos de los aquí presentes estarán pensando que voy a hablar en contra de los del mundo, y es todo lo contrario. En ik zal het uitleggen voordat u denkt dat ik zal praten tegen degene van de wereld. Nee. Mire lo que dice la palabra de Dios. Kijk wat het woord van God zegt. El libro de Hebreos, capítulo 4, versículos 15 y 16. Hebreeën 4, 15 en 16. Dice la palabra del Señor. Porque no tenemos un sumo sacerdote que no pueda compadecerse de nuestras debilidades, sino uno que fue tentado en todo según nuestra semejanza, pero sin pecado. Acerquémonos pues confiadamente al trono de la gracia para alcanzar misericordia y hallar gracia para el oportuno socorro. Capítulo 5, versículo 1. Hoofdstuk 5, vers 1. Dice, porque todo sumo sacerdote escogido de entre los hombres es constituido a favor de los hombres en lo que a Dios se refiere, para ofrecer sacrificios, ofrendas por los pecados. Versículo 2. Vers 2. Para que sea paciente con los ignorantes y extraviados, por cuanto él mismo está sujeto a debilidad. Fíjense lo que la palabra de Dios está diciendo. Kijk wat het woord van God ons zegt. Y por ella debe de ofrecer primero sacrificio por sus propios pecados y luego por el pueblo. En daarom moet er offer gegeven worden is voor de zonde van de priester en daarna voor het volk. Todo creyente, Elk gelovige. todo influencer, Elk influencer. todo sacerdote de Dios Elk priester van God. debe de ejercer un ministerio intransigente Dient een onverzettelijke que bediening no te se hebben. negocia. Waarmee je niet onderhandelt. Mire que primero hemos cumplido nosotros los requisitos que la palabra de Dios dice. Eerst hebben wij voldaan aan de voorwaarden van het woord van God. Hebreos 5:1 dice, Hebreeën 5:1 zegt. porque todo sumo sacerdote es escogido de entre los hombres. Wie uit het volk tot hoge priester wordt gekozen, wordt No lo aangesteld. pueden ejercer los ángeles, De engelen kunnen het niet doen. porque ellos nunca lo entenderían. Want zij zouden het nooit El texto begrijpen. dice para que sean pacientes. Zodat ze geduldig zijn. La palabra paciente en el original lo que quiere decir En in het originele betekent geduldig. es para que sean compasivos, Om medeleven te tonen. para que entiendan a los demás. Om de anderen te kunnen Los begrijpen. ángeles nunca experimentaron ni participaron de nuestra naturaleza. De engelen hebben nooit deelgenomen aan onze Jamás natuur. podrán ser compasivos. Ze kunnen nooit compassief Jamás zijn. podrán identificarse. Of zich te kunnen identificeren met een ander. Por eso la palabra de Dios dice, En daarom zegt het woord van porque God. no tenemos un sumo sacerdote Want we hebben geen hoge que no priester. pueda compadecerse de nuestras Die debilidades, zich niet kan meeleven met sino onze todo lo zwakheden. contrario. Maar het tegenovergestelde. Tenemos un sumo sacerdote We hebben een hoge priester. que se hizo igual que Die nosotros. hetzelfde werd als wij. Uno que se hizo igual que tú y yo, Eentje die hetzelfde werd als u para en ser ik. semejante a ti y a mí, que Om participó de hetzelfde. carne y de sangre, Hetzelfde te zijn als u, een por lo mens. cual todos nosotros En waarvoor wij allemaal podemos acercarnos confiadamente vertrouwd
para alcanzar misericordia dicht bij God kunnen komen om y para genade te hallar ontvangen. gracia En para el genade oportuno, el adecuado, voor de juiste el necesario en nodige socorro de parte de hulp Dios. van God. Alguien está conmigo en este lugar. Begrijpt iemand wat ik bedoel? Tenemos un sumo sacerdote, We hebben een hoge nuestro priester, Señor Jesucristo, onze Heere que Jezus, participó de carne y de die sangre deel heeft genomen para van poder mens zijn, entenderte y om entenderme, u en mij te kunnen para poder begrijpen, compadecerse de nuestras debilidades, medeleven te kunnen por tonen voor cuanto onze Él se hizo zwakheden, semejante a omdat nosotros Hij hetzelfde werd als y por lo wij, cual Él nos en entiende. Hij ons begrijpt. Todo creyente Elk gelovige debe de aprender a ejercer te leren un ministerio sacerdotal como el de Jesucristo, om een priesterschap als Jezus uit te oefenen, identificándose con el pecador, zich te kunnen identificeren met de zondaar, entendiendo al pecador, de zondaar begrijpen, porque todo sumo sacerdote want elk hoge priester es escogido de entre los hombres, is uitgekozen tussen het es volk, constituido a favor de los hombres. uitgekozen en lo que a voor Dios de se mensen. refiere. Is wat God ¿Sabe bedoelt. usted por qué? Weet u waarom? Porque Dios no necesita defensores. Want God heeft geen bemiddelaars Dios no nodig. necesita abogados. God heeft geen advocaten Dios no nodig. necesita que hombres se levanten Hij heeft het niet nodig para dat que en mannen su en vrouwen nombre condenen opstaan, al mundo. dat in zijn naam No, no, de no, no, wereld no. berechtigd wordt. La Nee. Biblia dice, estuve buscando, De Bijbel zegt, ik was op busqué zoek. hombres, busqué Ik mujeres zocht mannen, que se vrouwen, pararan en la brecha. die konden opstaan Y no voor de los strijd. hallé. En ik heb ze niet Dios no gevonden. necesita que hombres se levanten para condenar al God mundo. heeft het niet nodig dat mensen Dios, opstaan om de Dios wereld te necesita de berechtigen. hombres de otro espíritu, Hij heeft mensen nodig met een hombres ander de geest, otra especie, met een ander soort, intransigentes, que onverzettelijke, estén dispuestos a soportar toda crítica, die bereid zijn om elke kritiek toda tegen te diferencia y gaan. que nunca Onverschilligheid. pueda negociar En sus dat ze convicciones. alsnog niet Busqué onderhandelen hombres y mujeres met wat zij que se pararan geloven. en la brecha, Mannen en vrouwen que heb se ik pararan a gezocht, favor del die hombre ten goede voor de y mens que gingen levantaran opstaan. su voz delante de En hun Dios, stem gingen opheffen. pidiendo a Dios En God om misericordia, genade pidiendo vroegen. a Dios gracia Om genade, om por los barmhartigheid pecadores, voor de por los zondaars, ignorantes, voor de ontwetende por los mensen, extraviados. voor degenen die verdwaald Hay waren. alguien que pueda decir amén en Is er este iemand die lugar. amen kan roepen? Estamos viviendo un tiempo difícil. We leven in moeilijke tijden. Hay una sentencia sobre el mundo entero de Er is muerte. een berechtiging uitgesproken van Hay una dood over de pandemia que wereld. sigue siendo Een pandemie un fantasma die een spook que blijft, infunde temor, die angst met zich meebrengt. pánico, Paniek, estrés, stress, depresión. depressie. Necesitamos hombres que se levanten en este En tiempo, daarom hebben we mannen en vrouwen nodig no die para opstaan. anunciar catástrofes, Niet om nog meer chaos no para te anunciar voorspellen, juicio, of berechtiging, ni para anunciar castigo. of straf. Necesitamos líderes We intransigentes hebben onverzettelijke leiders que sean nodig. tomados de entre los Die hombres, genomen worden tussen het volk, constituidos tussen de por Dios mensen. a favor de los hombres, Uitgekozen door God en de lo que goede Dios se refiere. voor de mensheid. Alguien puede decir amén. Amen. En estos días hemos escuchado a muchos levantar su voz. We hebben velen horen opstaan. Han culpado al mundo, Ze hebben de wereld han berechtigd, culpado a la iglesia de gemeente de schuld y hasta han gegeven. culpado a Dios del castigo en el que estamos En viviendo. zelf God voor de straf waarin wij leven. No necesitamos hombres Maar we hebben zulke mannen en vrouwen niet nodig. que vengan a hablarnos del problema. Die komen praten over het probleem. Necesitamos hombres que se levanten para darnos la dirección Juist mannen necesaria, en vrouwen die ons de richting para guiarnos geven. de nuevo a Ons Dios, te leiden naar God. para hacer que nuestras relaciones con Dios sean restauradas. Te maken dat onze relatie met God hersteld Así que déjenme wordt. mostrarles Dus laat me u laten zien cómo convertirnos en sacerdotes intransigentes hoe wij onverzettelijke priesters kunnen en tiempos worden. de juicio y de castigo. In tijden van berechtiging en straf. Dice Hebreos capítulo 5, versículo 1. Hebreeën 5:1 zegt Que la forma, la manera de nosotros desarrollar un ministerio sacerdotal intransigente dat de manier waarop wij een onverzettelijke priesterlijke es ministerie kunnen beginnen ofreciendo
ofrendas y sacrificios por los pecadores. is wanneer we overgeven aan God voor de zondaars. El texto no dice De tekst zegt niet, si el pecador merece el castigo o el juicio. als de zondaar de straf verdient, ja Lo of cierto nee. es que usted y yo, Het ware is dat u si en usted ik, quiere ser útil, als u bruikbaar wilt si usted zijn, quiere ser un instrumento útil en las manos de een Dios, bruikbaar instrument in Gods handen, su responsabilidad, dan is uw su verantwoordelijkheid, llamado uw es roeping, levantarse a favor de los om pecadores, op te staan ten goede es voor de presentar zondaars. ofrenda a favor de los pecadores, Is offers brengen voor God, ten es goede voor de presentar zondaars. sacrificio a favor de los pecados y de los pecadores. Offers ten goede voor de zondaars en de zondes van de Quienes zondaars. hacen la diferencia en el día de hoy Die zijn degenen die het verschil maken. son los hombres que han entendido que tienen un ministerio sacerdotal. De mannen en vrouwen die begrijpen dat ze een priesterlijke Cristo es ministerie nuestro hebben. sumo sacerdote. En Christus is onze hoge Pero en priester. Cristo Maar in hemos Christus recibido hebben un wij sacerdocio real. een ware priesterschap Dios dijo en gekregen. Éxodo capítulo 19 versículo 5. God zei in Exodus 9, Y vosotros vers si 5, diereis oído a mi voz, als jullie hadden geluisterd naar mijn me stem, seréis un reino de sacerdotes, zullen jullie een koninkrijk zijn van reyes priesters. y sacerdotes. Koningen en priesters. El apóstol Pedro en el capítulo 3, Apostel Petrus capítulo in 2, hoofdstuk, perdón, versículo 9 dice: hoofdstuk 2 vers mas 9 vosotros zegt sois hij, real reino sacerdote. jullie zijn een koninkrijk en Vosotros priesterlijke sois schap. real sacerdocio. Jullie zijn een ware priesterschap. Déjeme mostrarle cómo hacen los sacerdotes. En ik zal u laten zien hoe de priesters het doen. Job Job, en el capítulo 1 in hoofdstuk 1, nos muestra lo que él hacía por sus hijos. laat ons zien wat hij deed voor zijn kinderen. Dice que todos los días Hij staat dat se elke levantaba dag y ofrecía ofrendas y sacrificios hij offer bracht aan de Heer por sus hijos. voor zijn kinderen. Por si acaso alguno de ellos Voor als één van hen hubiera pecado, gezondigd had hubiera blasfemado, of tegen God had gesproken, hubiera dicho algo en contra de Dios. iets tegen God had gesproken. La vida de Job me ha servido a mí de modelo y de experiencia. Het leven van Job is een rolmodel voor mij. Desde que yo aprendí Vanaf het moment dat ik leerde la labor que tenía el Padre en el Antiguo Testamento. wat voor werk en taak de vader had in het Porque en Oude los tiempos de Job Testament. no habían sacerdotes. Want in de tijden van Job waren er geen Los priesters. sacerdotes eran el hombre, el esposo, el padre de cada familia. De priesters was elke man, elke echtgenote van elke familie. Desde entonces yo empecé todos los días, hice un pacto con Dios, Vanaf die dag sloot ik een verbond met God. que todos los días yo estaría delante de su Dat presencia, ik elke dag voor zijn aangezicht zou presentando komen. ofrendas y sacrificios por mi En familia. offers zou geven voor mijn Me comprometí familie. a orar todos los días. Elke dag te bidden. Y yo veré a mis hijos En ik zal mijn kinderen sirviendo a zien. Dios. God Veré a mi dienend. familia Mijn familie zal ik sirviendo a zien Dios. dat God Porque dient. yo no dejaré de orar, Omdat ik niet zal de stoppen met ofrecer bidden. ofrendas, Offer te de hacer geven. pactos por mis hijos, Verbonden te sluiten de voor mijn presentar kinderen. sacrificios por sus pecados. Offer voor zijn No zondes. dejaré de lavar sus vidas en la sangre de Ik zal Cristo niet todos los stoppen días. met hun leven te En reinen mi met het bloed ministerio van Jezus. sacerdotal en mi In casa mijn huis, priestelijke oraré y ministerie, les cubriré y les zal limpiaré ik bidden en hen para que la reinigen, gracia, zodat de genade, para que el oportuno socorro, en Gods hulp, para que el favor, Gods genade, para que la bendición barmhartigheid, y la protección de de Dios zegen en bescherming esté van sobre God ellos. over hen Así zal he zijn. hecho compromiso delante de Dios, Dus ik de todos los días sluit estar delante de Dios por mis het pastores. verbond om ook te bidden voor Cubriré de sus voorgangers. vidas, sus familias. Hun levens Oraré te por bedekken. sus hijos. Hun families. Lavaré sus vidas. Kinderen, hun El levens liderazgo te estará reinigen. en mi oración. De leiderschap zal Pero altijd in también mijn gebed zijn. intercederé por las Maar ook naciones. voor de naties. Yo no me voy a unir a las voces que se levantan en este Ik zal tiempo niet één worden met de para stemmen die zeggen, anunciar die aankondigen juicio, dat er berechtiging castigo, is, straf, destrucción. vernietiging. Desearía que la venida de Cristo se realizara hoy Ik mismo. zal verlangen dat de komst van Jezus nu gerealiseerd En mi wordt. oración clama mijn como la gebed iglesia del smeek Apocalipsis. ik, zoals de gemeente En el van último Openbaringen. capítulo y en el último In de versículo, laatste hoofdstuk, diciendo, laatste vers, ven Señor dat zegt, Jesús. kom Jezus. Desearía que los cielos hoy se Ik zou abran. willen dat de hemelen Estoy geopend listo para worden. partir con el Ik Señor. ben klaar om met
Pero Heer en mee tanto te esté en gaan. esta carne, Maar terwijl ik hier ben op voy a aarde, anunciar, zal ik voy a aankondigen, orar, zal ik voy a bidden, interceder bemiddelen, a favor de los pecadores. ten goede voor de Me voy a zondaars. presentar todos los días zal delante elke de dag Dios voor God y voy a komen. presentar ofrendas offers geven, y voy a presentar sacrificios offers geven para aan de que Dios Heer, tenga zodat misericordia, God genadevol de mag las zijn naciones, voor de naties, para que Dios se mueva zodat God a beweegt piedad. ten Y yo goede sé voor de naties. que al En ik Dios que weet servimos, dat de God die wij al dienen, Dios que amamos, de God die wij al Dios que liefhebben, oramos, de God tot wie wij escucha bidden, la oración de su pueblo. luister naar het gebed van zijn Yo sé que el volk. corazón de Ik Dios weet dat het hart van God por la oración de su pueblo door het gebed van ya zijn fue volk tocado. het al aangeraakt El corazón is. de Dios ha sido Gods tocado. hart is al aangeraakt. El corazón de Dios ha sido Gods conmovido. hart is al bewogen. Yo estoy seguro que mi Dios no queda indiferente ante la muerte Want ik weet dat God niet onverschillig blijft del pecador, tegenover de dood van de ante el zondaar. dolor de los que quedan en De vida, pijn van degenen die levend ante zijn. las crisis Of de crisis en la que el mundo ha caído. waarin de wereld gevallen Al Dios is. que yo De sirvo God die ik dien no es un tirano, is niet een God es die grande en met misericordia. straf Su corazón se ha conmovido omgaat. Hij y is ha escuchado la genadevol. oración de su En hij heeft pueblo. geluisterd. Así que nosotros estamos expectantes Dus wij zijn para afwachtend hacer lo que Dios diga que om te hagamos, doen wat God zegt dat para we moeten ayudar al doen. pecador a volver a su Om de camino, zondaar te helpen al terug que te se fue de keren la naar casa a God. volver a su padre. Degene die weg is Alguien gegaan puede terug decir te keren amén. naar het huis. Amen. En primer lugar, Ten eerste, para ser un sacerdote intransigente, debe de presentar ofrendas y sacrificios om een onverzettelijke priester te zijn, moet je met offers komen voor de Heer. por los pecadores Voor de zondaars y por sus pecados. en voor de eigen zondes. Pero en segundo lugar, Maar ten el tweede, texto dice para que sea paciente. zegt de tekst zodat ze geduldig kunnen zijn. Debemos de ser pacientes con los ignorantes, dice el texto, y con los extraviados. Geduldig met degenen die ontwetend zijn en afdwalen. La palabra paciente en el texto original Het woord geduldig in de dice para originele que tekst sean compasivos, staat er zodat je compassief bent para que tengan misericordia, en genadevol bent. para que se identifiquen en el dolor En zich kunnen identificeren in de pijn van een ander. dulcemente. Op een zoete manier. Dice que una vez que nos identificamos, Wanneer wij ons identificeren, el apóstol Pablo escribe a la iglesia de Gálatas capítulo 6 versículo 1, zegt apostel Paulus in een brief naar Galaten, diciendo, si alguno de vosotros fuese sorprendido en alguna falta, als een van jullie verrast wordt, betrapt wordt in een fout, vosotros que sois espirituales, restauradle con espíritu de mansedumbre, considerándote a ti mismo, no sea que tú también seas tentado. jullie met een geest acht dat jullie misschien ook die fout kunnen begaan. Ese es el espíritu de Cristo. Dat is de geest van Christus. Sobrellevad las cargas los unos de los otros. Ga om met de fouten van een ander. Ese Met es el corazón de genade. Dios. Dat is het hart van God. Ese es el corazón del sacerdote. Dat is het hart van de priester. El sacerdote llevaba un pectoral De priester bracht con 12 piedras en el pecho. een pectoraal met 12 stenen op zijn Cada borst. piedra representaba una tribu. En elk steen vertegenwoordigde een stam. Debía de llevarlo en el pecho, Hij moest het op zijn borst dragen, cerca del corazón, dicht bij het hart, para representar, om para ilustrar te illustreren, te que las tribus, presenteren que el pueblo de dat Dios de stam en het volk estaría van God cerca del corazón del dicht bij het hart sacerdote. van de priester zou zijn en blijven. Necesitamos We hebben dibujar en nuestros corazones het nodig om in onze harten te tekenen los nombres de nuestros de familiares, namen van onze los nombres de familieleden, nuestros conocidos, de namen van los onze nombres de kennissen, nuestros vecinos, onze buren, sin importar el pecado, zonder uit te sin maken welke importar de lo zonde is, ignorante hoe o ontwetend extraviado que esté of del camino del verdwaald Señor, ze zijn van Gods weg, para nosotros identificarnos con ellos, zodat wij ons kunnen para tener identificeren met hen, compasión de ellos, medeleven kunnen para hebben met dolernos hen, con Cristo por om ellos. pijn te hebben samen met Christus voor hen, Ignorantes, ontwetend, los que no entiendan, degenen die niet los que no begrijpen, sepan. die niet weten. El apóstol Pedro dice, Apostel Petrus zegt, estad siempre preparados para presentar defensa con mansedumbre ante todo aquel que demande razón de la esperanza que hay en vosotros. wees altijd klaar om een ander
te helpen. Debemos estar listos We moeten er klaar voor zijn. para donde seamos retados, insultados, Om waar wij uitgedaagd, uitgescholden worden, burlados uitgelachen, por causa de nuestra esperanza, door onze hoop, desafiados, uitgedaagd. poder responder con paciencia, Wij alsnog met con geduld kunnen mansedumbre, antwoorden. identificándonos con ellos Met vroomheid en ons acerca de identificeren la met hen. esperanza que hay en nosotros. Samen met de hoop die in ons is. Pero en segundo lugar dice, Maar y ten por los tweede, extraviados. En voor degenen die verdwaald zijn, afgedwaald. La palabra extraviado en el contexto es los débiles. Dat betekent de zwakken. Hay gente que se han extraviado del camino Er zijn mensen die afgedwaald a zijn. causa de sus debilidades, Door hun zwakheden. su vulnerabilidad, Hun zwakte. sus pasiones, De passies. maldiciones, ataduras. Verleidingen. Dice, sean Vloeken. pacientes, Wees geduldig, sean staat er. compasivos, Wees compassief. tengan misericordia Heb de los genade. que están bajo el juicio de Satanás, Van degenen die onder de de los que han berechtiging van caído bajo Satan las zijn. prisiones del diablo, En gevallen zijn onder de de los que berechtiging van son de víctimas de duivel. sus propias Degenen die pasiones. slachtoffers zijn van de eigen Sean begeertes en misericordiosos verlangens. y compasivos. Wees genadevol met hen en compassief. Déjenme concluir hablándole acerca del espíritu En nu zal ik eindigen door te praten over de geest. sacerdotal que hubo en 3 hombres De geest de priesterlijke geest die que was in supieron 3 mannen. identificarse con el pueblo. Die wisten hoe zij zich moeten identificeren met het volk. En primer lugar, Daniel, Ten eerste Daniel, quien siendo un joven entre 12 y 17 años, die een man was tussen de 12 en 17 fue jaar, llevado en cautiverio hasta Babilonia, genomen werd als gevangen in Babylonië. privado de su familia. Weg van zijn familie. Era de la clase noble, Hij was van de nobele uno de los klasse. príncipes de Israel, Een van de prinsen van Israël. y fue privado de tal manera En hij werd zo que se cree que aún fue castrado. weggenomen dat er geloofd wordt dat hij gecastreerd Siendo él werd. un hombre puro, Terwijl hij een puur man was. íntegro a Dios, Integer tot God. vemos el corazón, el espíritu de Daniel, Zien wij het hart en de geest van el Daniel. sacerdocio de Daniel, De priesterschap van en el Daniel. capítulo 9, In hoofdstuk 9. donde él se identifica en su oración sacerdotal por su pueblo, Wanneer hij zich identificeert en bidt voor zijn volk. usando palabras tales como, En woorden gebruikt als. hemos pecado, Wij hebben gezondigd. hemos hecho lo malo delante de Wij tus hebben ojos. het slechte gedaan voor uw aangezicht. Contra ti solo hemos pecado Tegen u en tegen u alleen y hebben wij hemos gezondigd. hecho lo malo delante de En tus we hebben het ojos. slechte gedaan voor uw aangezicht. Daniel glorifica a Dios, Daniel geeft glorie aan God. reconoce el pecado de su pueblo, Erkent de zonde van zijn volk. identificándose él con el pecado del pueblo, En identificeert zichzelf met het habiendo sido zonde un van hombre het volk. íntegro, Terwijl hij integer was. apareciéndole y teniendo manifestaciones sobrenaturales Hij had boven natuurlijke de manifestaties ángeles, de arcángeles, van engelen. y le llaman a Daniel En ze noemen Daniel varón muy amado de parte de Dios. een hele geliefde man. Oiga lo que van Dios God. dice de Daniel. Kijk wat God over Daniel zegt. Eres muy amado. Je bent heel geliefd, Daniel. Eres especial ante los ojos de Je Dios. bent speciaal voor God. Pero el espíritu que había en Daniel Maar de geest die in no era Daniel un was, espíritu condenatorio, was niet een geest die sino un berechtigde, corazón compasivo. maar een hart die compassief Hemos was. pecado. Wij hebben Hemos gezondigd. hecho lo malo. Wij hebben het slechte Y miren el gedaan. impacto de este En espíritu. kijk de impact die deze geest Daniel bracht. impactó el imperio babilónico. Daniel bracht een impact in de Babylonische Impactó a koninkrijk. Nabucodonosor hasta el punto de verse a Nabucodonosor adorando al Dios del cielo. Nebuchadnezzar die zelf God ging aanbidden. Capítulo 4 del libro de Daniel. Hoofdstuk 4 van Daniel. Conviene que yo, Nabucodonosor, Het is goed dat ik Nebuchadnezzar declare las verklaar grandezas, hoe groot las maravillas de que ha wonderbare hecho daden Jehová Dios die God heeft para gedaan conmigo. voor mij. Oiga lo que dice Nabucodonosor. Kijk wat Nebuchadnezzar Me zegt. conviene a mí decir la misericordia, que yo declare lo que Dios ha hecho Het is conmigo. beter voor mij om te verklaren wat God heeft gedaan met mij. Capítulo 4. Hoofdstuk 4. Hasta que alzando yo mis ojos al cielo, Ik richtte mijn ogen naar de mi hemel. razón me fue devuelta. En mijn verstand werd mij Y ahora yo, teruggegeven. Nabucodonosor, En nu ik, alabo al Dios Nebuchadnezzar, del cielo. aanbid de God van de Alabé y hemel. bendije al que vive para Ik heb siempre, degene die voor eeuwig cuyo leeft reino es geprezen. sempiterno, Zijn koninkrijk cuyo is voor dominio no eeuwig. tiene fin. Zijn domein
kent geen Él einde. hace conforme a los designios de su voluntad Doet en el conforme ejército zijn wil, del cielo in het leger van de y en los hemel. habitantes de la En tussen de tierra. bewoners van Y de no hay wereld. quien detenga su mano cuando En Él la er is niemand extiende, die zijn hand kan ni quien le pueda tegenhouden. preguntar, ¿qué haces? Nog iemand die kan vragen, wat doet u? Una de las declaraciones más profundas sobre la soberanía de Dios Een van de diepste grote la dio verklaringen un over Gods pagano que soevereiniteit intercedió, gaf een ongelovige die que no bemiddelde, permitió que las corrientes die niet toestond cambiaran su forma de dat pensar de stromingen zijn para manier estar van de acuerdo denken zou con veranderen, ellos. om het eens te zijn Daniel met fue hem. intransigente, Daniel was onverzettelijk. fue la diferencia, Hij maakte het pero verschil. no solo afectó a Maar Nabucodonosor, niet alleen bracht hij impact bij Nebukadnezar, afectó a Belsasar, maar ook Belshazzar, afectó a Darío el Medo, Darius, afectó a Ciro el Persa. Assyrus de Persa. Todos ellos fueron impactados. Zij allemaal hadden impact Y door aún Daniel muchos gekregen. creen En velen geloven Que zelfs los astrólogos que llegaron a Belén buscando al rey de los judíos que había nacido, dat de astrologen die op zoek gingen naar de koning die geboren werd, 600 años después, 600 jaar later fueron impactados por la vida de Daniel. ook een impact kregen door het leven van Daniel. Seguían creyendo que vendría un Mesías, Ze bleven geloven dat er een Messiah porque un kwam, hombre vivió para interceder por ellos. omdat er een man leefde om voor Un hen te pueblo bemiddelen. pagano como el babilónico. Een onchristelijke Un volk pueblo alsof de del que Babyloniërs. Habacuc, el profeta, clama diciendo: aviva tu obra, Señor. Waarvoor Habakkuk smeekt tot de Heer, laat uw werk No era la komen, o obra de la Heer. iglesia a la que Habacuc se refería. Het was niet het werk van de gemeente waar Habakkuk Era el over juicio sprak, de Dios. maar de berechtiging Aviva van tu God. obra, Señor. Laat uw werk, Y Heer, juzga a opgewekt estos worden. caldeos. Maar rechtvaardig, ¿Cómo es posible hoe is het mogelijk que estos paganos nos dat lleven deze cautivo a nosotros? onchristelijke mensen ons gevangen nemen? Ese pueblo caldeo fue cambiado Dat volk werd veranderd, porque un hombre want een man, ejerció un ministerio sacerdotal intransigente. een onverzettelijke priesterlijke bediening, Pero no solo la oración. maar die niet alleen het gebed. Ese fue el caso de Moisés. Het geval van Mozes. Capítulo 32 del libro de Éxodo. Hoofdstuk 33 van Exodus 32. Cuando Moisés está en la presencia de Dios Wanneer Mozes voor de aanwezigheid van de Heer is y luego baja y encuentra 2 becerros en hij 2 standbeelden y el ziet. pueblo adorándolo diciendo: estos fueron tus dioses, Israel, que te sacaron de Egipto. En het volk riepen, deze zijn de goden die jullie uit Egypte heeft Y gehaald. Dios en un momento de furor se levantó y dijo: Moisés, apártate y voy a consumir en un momento este pueblo y te voy a poner sobre otro pueblo mucho mejor que este. God stond op met boosheid en zei, Mozes, ga weg van dit volk. Ik zal je op een ander volk zetten. El sacerdocio del creyente, Maar de priesterschap van de el espíritu gelovigen, intransigente del de creyente. onverzettelijke geest van de gelovigen. Moisés se levantó y dijo: Mozes stond op en zei, si tú te levantas contra este pueblo, als u opstaat tegen dit volk, quítame de tu libro, haal me dan weg van uw boek. tráeme de tu libro, Haal me weg van uw boek. sácame de tus planes. Haal mij weg van uw plannen. Ese es el espíritu de un sacerdote de Dios. Dat is de geest van een priester Ese es van el God. espíritu de un hombre que se levanta para hacer, para pararse Van en een man- medio Een man die opstaat, de la necesidad del hombre y de Dios. te midden in de nood van de mensheid voor God. Moisés estuvo dispuesto Mozes was bereid a poner en peligro su salvación, om zijn verlossing in gevaar te brengen. pero proteger al pueblo. Ten goede voor het volk, om hen te ¿Sabe lo que beschermen. hizo Dios? Weet u wat God deed? Tocó su corazón. Het raakte zijn hart. Dios se movió a God misericordia. bewoog in Y si no genade. hubiera sido por un Moisés, En als het niet door Mozes el was pueblo de geweest, Israel nunca hubiera llegado a la tierra prometida. was het volk van Israël nooit in het Aunque le beloofde land costó a él gekomen. solo verla de lejos. Ook al kostte het hem alleen om Él het no van ver te entró, zien. Hij betrad het niet Pero el in, pueblo entró y maar poseyó la het tierra. volk wel. Dios anda buscando sacerdotes God is op zoek naar que no priesters piensen en sí die niet mismos, aan zichzelf denken, sino a favor del maar ten pueblo. goede voor het volk. Hombres que levante ofrendas, Man en vrouw die offers sacrificios por opheffen. los pecados, Offers voor de aunque le zondes. cueste a ellos mismos la promesa, Ook al kost het hen hun pero se belofte. sentirán Maar gozosos. ze zullen zich verheugd worden. Verán el fruto de su obediencia En het vrucht zien y van se hun reirán gehoorzaamheid en al ver lachen. el pueblo entrar a tomar posesión de las promesas del Señor. Wanneer ze het volk zien de ¿Dónde beloften
están van God esos vervuld sacerdotes zijn? hoy? Waar zijn die priesters He vanaf de dag? dicho, Ik heb ¿dónde gezegd, están esos hombres? waar zijn die mannen? Sacerdotes intransigentes Onverzettelijke que priesters. no negocian con la teología Die niet moderna, onderhandelen met de que no moderne cambia su theologie. parecer. Die hun manier van denken niet Aunque muchos veranderen. profetas de Dios se Ook levanten al staan vele profeten van God para condenar al pueblo, om het volk no te estoy diciendo que no berechtigen. son hombres de Ik Dios, zeg niet dat er geen mannen zijn Son van God, hombres de vrouwen. Dios. Ze zijn mannen en vrouwen van aunque God. su filosofía y visión de la situación Ook al is hun filosofie sea diferente, anders. su misión, Hun missie la mía, de es mijne levantarnos en estos tiempos de is juicios opstaan in deze para tijden ayudar van al pueblo a gerechtiging. entrar a la tierra Om het volk prometida. te helpen in het beloofde land te komen. Permítame concluir con el último de los modelos En staan we toe om te eindigen met de laatste voorbeeld de hombres de Dios van mannen van que God. están en la galería de arte de los hombres de la fe Die de mannen, de helden zijn van het por el geloof. espíritu sacerdotal, Door de por el priesterlijke geest. oficio, Voor het por werk. el ministerio En de bediening que die ze hadden desarrollaron. en hebben ontwikkeld. El apóstol Pablo, Apostel Paulus. Romanos capítulo 9. Romeinen 9. El apóstol Pablo dice, Apostel Paulus zegt. verdad digo en Cristo, no miento. Ik spreek de waarheid in Christus, ik lieg niet. Desearía yo ser separado de Dios. Ik zou verlangen om weggelegd van Desearía God yo te ser worden. anatema. Om ongelovig te Desearía zijn. yo irme al infierno. Vervloekt in de hel te Yo te desearía beloven. estar bajo maldición Ondervloekt te zijn. con tal de que mi pueblo Als mijn volk conozca a Dios. maar de Heere kent. Yo estoy dispuesto a perderme, dice Ik Pablo. ben bereid om verloren te gaan. Yo zegt estoy Paulus. dispuesto a ser condenado por la eternidad en el infierno. Bereid om voor eeuwig berechtigd te worden in de hel. Que me manden al infierno. Dat ik maar naar de hel word gestuurd. Que me encierren en prisiones oscuras y Dat eternas. ze me maar opsluiten in eeuwige gevangenschap. Que yo estoy dispuesto, Ik ben bereid. pero que mi pueblo se salve. Maar dat mijn volk verlost wordt. Pero que mi nación, Dat mijn que natie, tiene celo de Dios, mijn natie, conozca de Dios. God leert kennen. Lo que Dios anda buscando hoy Waar God naar op zoek is vandaag de dag. son sacerdotes Is naar priesters. que se compadezcan de los pecadores Die genadevol zijn met de zondaars. y que se levanten a favor de los hombres En opstaan te goede voor de mensheid. para interceder día y noche delante de Om Dios. dag en nacht te bemiddelen voor God. ¿Qué vas a hacer tú? Wat gaat u doen? ¿Seguirás condenando a los pecadores, Zult u de zondaars blijven berechtigen? recordándoles su juicio y castigo? Hen herinneren aan hun berechtiging en straf? ¿O quieres ayudar a alguno? Of wilt u iemand helpen? Un pastor escribió un pensamiento diciendo: Een prediker schreef een gedachte en zei: durante mi ministerio pastoral yo sentía como si la iglesia me decía: gedurende mijn bediening voelde ik alsof ik de gemeente zijn. pastor, Voorganger, nosotros nos sumergimos we zijn ondergedompeld en el trabajo, in het werk, en la educación, in de onderwijzing, en la sociedad. in de maatschappij. Salimos todos los días de nuestra casa Elke dag gingen wij onze huizen uit para hacer que la economía camine, om te maken dat de economie kon lopen, para que el mundo avance. zodat de wereld vooruit gaat. Pero usted, Maar u, encárguese usted de sumergirse en la presencia de Dios zorg u ervoor dat u ondergedompeld wordt in de aanwezigheid van God. para traernos toda la semana Om ons elke week una palabra de Dios. het woord van God te brengen. Een woord van God te Tráiganos brengen. agua fresca en el calor. Breng ons verfrissende water te midden in de warmte. Tráiganos consuelo en la necesidad. Troost te midden in de nood. Preséntese por nosotros a Dios, Kom voor God te goede que voor nosotros ons. haremos que el mundo Want camine. wij zullen maken dat de wereld Nos, loopt. nos vamos a sumergir en el We trabajo, zullen ons onderdompelen in het werk. en el polvo. In het stof. Meteremos nuestras manos en la We tierra. zullen onze handen steken in de Plantaremos aarde. los We árboles. zullen zaaien. Cuidaremos bomen del zaaien. mundo. We zullen zorgen voor de Pero wereld. usted, Maar u, usted, pastor, u voorganger, usted líder, u leider, usted líder del grupo u familiar, leider van de familie, usted líder de célula, u leider, líder de oración, usted u, sumérjase en la presencia de Dios onderdompel u in de aanwezigheid van y God bájenos el cielo. en breng de hemel naar
Tráiganos palabra de Dios. Breng een woord van God. Guíenos a Dios. Leid ons naar God. Revélenos a Dios. Openbaar ons aan God. Sea compasivo con Wees nosotros. compassief met ons. Corríjanos Corrigeer en la ons. ignorancia. In de onwetendheid. Levántenos en la Laat caída. ons opstaan wanneer we Háganos vallen. entrar al Laat ons cielo. in de koninkrijk Déjenos van God llegar a la tierra treden. prometida. Laat ons komen tot Alguien het puede beloofde decir land. amén. Amen. Puede usted levantarse y decirle, Señor, Kunt u opstaan en aquí zeggen, estoy. hier ben ik. Desde hoy Vanaf vandaag yo hago un compromiso sluit ik een verbond met en u. levantarme todos los días Elke dag op te staan. a favor de mi familia, Ten goede voor mijn familie. a favor de mi nación, Ten goede voor mijn a natie. favor de mi pueblo. Mijn volk. Delante de Dios Voor God presentaré zal ofrendas, ik offer brengen. presentaré sacrificios Offer brengen. para que Dios tenga misericordia, Zodat God genade voor para mag que mi zijn. pueblo alcance misericordia Genade ontvangt. y haya gracia En genade para el oportuno socorro. in de nood. Hasta levanta tu mano y dilo. Sta op